السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Nleḥq-d ay aytma الآية wis 34 من سورة صاد. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب، قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، والشياطين كل بناء وغواص، وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب، وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. فتنا، الافتتان، yeɛni nemteḥn-it. Ibtali Ṛebbi subḥanahu wa taɛala Suleyman. Ixtaber Ṛebbi subḥanahu wa taɛala Suleyman. D acu i d ssebba i yebtali Ṛebbi jalla jalaluhu Suleyman ɛalayhi ssalam? Wacu i ssebba i yemtaḥen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala Suleyman ɛalayhi ssalam? Neẓra deg dders iɛeddan annu Suleyman ɛalayhi ssalam ittwacɣel deg iɛudiwen-nni, deg lmanḍar-nni i yellan icebḥen akken, 20000 n iɛudiwen, s lhay'a-nni i yellan tecbeḥ, ittwacɣel حتى فاتته وقت صلاة العصر, akken i d-qqaren lɛulama. Tfut-it tẓallit lɛaṣer. Ixdem akka, yufa-d iman-is iɣreb-d iṭij, iɣli-d iṭij, truḥ-as tẓallit lɛaṣer. Iseqsi-yi-d yiwen gma-tneɣ, yenna-yi-d, Suleyman ɛalayhi ssalam, tenniḍ-d annu truḥ-it tẓallit lɛaṣer, yebɣa ad ifhem lkayfiya, yeɛni amek i ttẓallan lanbiya meqbel. Hal lanbiya meqbel nabina Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni ttẓallan taẓallit i nettẓalla nekni tura akka-yi, akken i s-qqaren ad ibedd yiwen, rrukuɛ, rrafɛ min rrukuɛ, ssujud, ila axirihi, yeɛni ini-ak est-ce que ttẓallan am nekni neɣ xaṭi? Lḥaǧa tamezwarut ay aytma, ilaq ad neɛlem annu lanbiya akken ma llan, i'mer-iten Ṛebbi lɛalamin s tẓallit. Walatbaɛ n lanbiya akken ma llan, wakken i yumnen s lanbiya, imselmen i yumnen s lanbiya merra akken ma llan, ttẓallan. D imselmen, d lmuslimin merra, ddiyana d yiwet, ddin ɣur Ṛebbi d lislam, mxalafent ccara'iɛ kan. Ccreɛ-nsen mačči d ccreɛ-nneɣ. Balak ad d-yili cwiya n littifaq, mxalafen deg ccara'iɛ kan. Wa illa ddin d yiwen, ttẓallan, i'mer-iten Ṛebbi lɛalamin ad ẓallen, wa yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Ibrahim ɛalayhi ssalam, yenna-d Ibrahim ɛalayhi ssalam: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا, kemmlem-as-d, ليقيموا الصلاة. Bac ad ẓallen, ttẓallan lanbiya. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Musa ɛalayhi ssalam: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة. Ẓallet, وبشر المؤمنين. Wa yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Ɛisa ɛalayhi ssalam, yenna-d على لسانه: وأوصاني, menhu t-iweṣṣan? D Ṛebbi subḥanahu. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Yumeṛ-iten Ṛebbi lɛalamin ad ẓẓallen, ttẓallan. Wa yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam f Dawud ɛalayhi ssalam: أحسن الصلاة صلاة داود عليه السلام. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه. Llan lanbiya, yumeṛ-iten Ṛebbi lɛalamin بالصلاة, ttẓallan. Lkayfiya i d-qqaren lɛulama, tura wayi i s-qqaren, akken i s-qqaren, lkayfiya, amek i ttẓallan, acku taẓallit-nsen tettemcabah i tẓallit-nneɣ, nnan-d imusnawen, ahl lɛilm, Allahu aɛlam. Ṛebbi ur ɣ-d-yenni ara amek i ttẓallan. Allahu aɛlam, lkayfiya-nsen, acku ttẓallan am nekni neɣ xaṭi, acku taẓallit-nsen d dduɛa kan akkayi, acku taẓallit-nsen d tisusmit kan akkayi, acku taẓallit-nsen d ttafakkur, d ttadabbur, d lxucuɛ, Allahu aɛlam. Ur d-iɣdir ara Ṛebbi, ur ɣ-d-ibdir ara kan ctay. Illa annu, nnan-d baɛḍ lɛulama, illa نوع من الشبه ar tẓallit-nneɣ. Illa zi-s akka نوع من الشبه من الركوع والسجود ar tẓallit-nneɣ. Fa yenna-d Ṛebbi lɛalamin f Ibrahim wa Ismaɛil ɛalayhi ssalam: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين, ma d acu d-yenna? والركع السجود. Fa nnan-ak, atan deg tẓallit-nsen illa d acu? Rrukuɛ, waḥid ssujud. Meɛnata illa-d نوع من الشبه ar tẓallit-nneɣ, فيه ركوع وفيه سجود. Wa yenna-d kadalik Ṛebbi f Dawud ɛalayhi ssalam deg ṣṣura ibeddad: وخر راكعا وأناب. Lmeqsud ayi خر راكعا, yeɛni خر ساجدا, yeɛni yesjed. Walihada deg lmawḍiɛ-ayi tella akken i s-qqaren ssujud. Mi ara d-ilḥeq ɣer lmawḍiɛ-ayi, ad isjed. Fa lkayfiya amek i ttẓallan lanbiya, ad ak-d-nini a yemma, Allahu aɛlam. Ṛebbi i iɛelmen amek i ttẓallan. Walakin ربما فيه نوع من الشبه ar tẓallit-nneɣ من الركوع والسجود. Wi awwalan. Tumma taniyan, ay aytma, ilaq ad neɛlem yiwet lḥaǧa. Ṛebbi jalla jalaluh, ayen i yeffer, ayen ur ɣ-d-ibin ara, ayen ur ɣ-d-iwḍeḥ ara, ɛelmet yiwet lḥaǧa, annu ur nesɛi ara lfayda ma yella neɛlem-itt. Wa illa lukan tella lfayda ad neɛlem amek i ttẓallan, lukan ibeyyen-aɣ-tt-id Ṛebbi. U lukan ibeyyen-aɣ-tt-id Nnbi. U Ṛebbi ur ɣ-d-ibeyyen ara amek i ttẓallan. U Nnbi ur ɣ-d-ibeyyen ara amek i ttẓallan. Bimeɛna, ur nuḥwaǧ ara ad neɛlem amek i ttẓallan. Ur nesfayad ara ḥetta annu lukan ad neɛlem amek i ttẓallan. D acu i ɣ-ihummen nekkni? Ihumm-aɣ annu ur nettwamur ad neẓẓal. Iɛber-aɣ-d Ṛebbi ad neẓẓal. Wannu nettwamur annu ad neẓẓal akken i ɣ-d-inna Nnbi: صلوا كما رأيتموني أصلي. ونقطة إلى السطر. Iɛmer-aɣ-d Ṛebbi ṣṣalat, amek ara neẓẓal, ibeyyen-aɣ-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam taẓallit-nneɣ, teẓẓallem akken i tettwalam ttẓallaɣ, walan ṣṣaḥaba amek i yettẓalla Nnbi, neqlen-aɣ-d amek i yettẓalla Nnbi, nettẓalla, ولله الحمد والمنة والشكر. Idan, tayi, ay aytma, i d lǧawab i waytmaten-nneɣ i ɣ-d-iseqsan amek i ttẓallan lanbiya. Idan, nenna-d ay aytma, Ṛebbi iften Sulayman ɛalayhi ssalam. Ssebba ayen i yeǧǧa akkayi, fa Sulayman ɛalayhi ssalam, ay aytma, nenna-d iɛuqeb iman-is, iɛudiwen-nni merra i yellan d ssebba i wakken wexxren, ceɣlen-t f ddikr Ṛebbi lɛalamin, izla-tent merra. Izla-tent merra lillah, i wudem Ṛebbi. Iǧɛel akka annect-nni i wudem Ṛebbi. Fa inna-d Ṛebbi lɛalamin: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. Sulayman ɛalayhi ssalam iwret baba-s, Dawed ɛalayhi ssalam. Wacu t-iwret? Iwret-it deg nnubuwa. وورث سليمان داود. deg nnubuwwa, ijɛel-it d nnabi, wa fi nefs lweqt deg lmulk, ijɛel-it d lmalik deg lqaɛa n Ṛebbi. Ifka-yas Ṛebbi lɛalamin i Suleyman ɛalayhi ssalam lmulk d ameqqran. Wakken ad nelḥeq kadalik ad nẓer baɛda qalil. Lmulk-ayi i s-ifka Ṛebbi lɛalamin i Suleyman ɛalayhi ssalam, ibɣa Ṛebbi ad t-ibtali, ad t-ixtaber. D acu i s-ixdem Ṛebbi lɛalamin? Yenna-yak: وألقينا على كرسيه جسدا. Lɛerc-ines, menhu i ibedden fell-as? Menhu i yeqqimen fell-as? Iqqim fell-as cciṭan. Yebɣa ad s-d-ibeyyen annu atan lmulk-inek raḥ yazul. Atan lmulk-inek yutasallat ɛalayh. Atan lmulk-inek raḥ ad ittwakkes. Asmi iwala akkenni Suleyman ɛalayhi ssalam iqqim deg lɛerc-nni cciṭan limudda, deg lweqt-nni i yettwaften akkenni Suleyman ɛalayhi ssalam, Suleyman d acu i yexdem? Yenna-yak Ṛebbi lɛalamin: ثم أناب. Iqqel-d ɣur Ṛebbi, isterǧeɛ ɣur Ṛebbi. U d wayi ṣṣifat n lmumen ay aytma. Ulac win i iɣelṭen ara. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التواب. Lɛebd ad iɣleṭ, umbeɛd amen ara d-iqqel, ينيب إلى الله, yeɛni ad iqqel ɣur Ṛebbi lɛalamin. Ad isteɣfer deg ddenb-ines, wa ad iṭleb Ṛebbi lɛalamin lɛafu. Fa yenna-d Ṛebbi lɛalamin: ثم أناب قال رب اغفر لي. Iṭleb lmaɣfira d lɛafw deg Ṛebbi lɛalamin, d ayen i yexdem. رب اغفر لي. Wayi dduɛa. Iṭleb deg Ṛebbi lɛalamin i wakken ad s-iɛfu. Yerna iṭleb. D acu i yeṭleb? Baɛd lɛafw, baɛd mi yeqqel ɣur Ṛebbi lɛalamin, iṭleb deg Ṛebbi yiwet lḥaǧa. قال: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Ya Ṛebbi, tefkeḍ-iyi-d yiwen n lmulk. هب لي. Tefkeḍ-iyi-d yiwen n lmulk, yiwen ur t-iseɛɛu ar deffir-iw. Yeɛni, ibɣa ad yesɛu yiwen n lmulk spécial d agla-s netta. Ur t-seɛɛun ara lanbiya, neɣ d lmuluk, neɣ d ssalaṭin ara d-yasen sdeffir-ines. Lmulk-ayi ad yili d spécial xaṣ li Suleyman ɛalayhi ssalam. Fa idɛa Suleyman ɛalayhi ssalam, d acu i yedɛa? Idɛa lmulk, ad t-imlek deg lqaɛa. Ad s-d-ifk Ṛebbi ssulṭa deg lqaɛa. U ssulṭa-yi d lmulk-ayi ara s-d-ifk deg lqaɛa, ur t-iseɛɛu uma d yiwen ar deffir-s. Su'al. Su'al lmaṭruḥ. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ay aytma, ddunit-ayi, ddunit-ayi, isem-is Ṛebbi ddunya min ddunu, yeɛni lḥaǧa i yellan yettwaḥqer. Ddunit-ayi meḥqura, ay aytma, neɣ xaṭi? D lḥaǧa i yellan Ṛebbi ur s-ixdim ara azal. Ihun-itt Ṛebbi, ur s-ifki ara lqima. Wannabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-ak: لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى منها شربة ماء. Yeɛni, ddunit-ayi ur teswa ara ɣur Ṛebbi. A lukan teswa, tettazen azal ifer n tizit, yenna-yak lukan ad iqeṭṭeɛ i lkafer tiqqit n waman, walakin ur teswa ara. Fa amek ddunit-ayi, su'al lmeṭruḥ, amek ddunit-ayi Ṛebbi ur s-ixdim ara ccan? U Suleyman ɛalayhi ssalam iṭleb-itt. Suleyman ɛalayhi ssalam ibɣa-tt. Suleyman ɛalayhi ssalam iṭleb lmulk-ayi i wakken ad iqqel d agla-s, yerna ur t-isɛa uma d yiwen deffir-is. Leǧwab-ines, ay aytma, d acu-t? Qqaren-d lɛulama annu ulac fell-as lɛebd ad iṭleb lmulk, ad iṭleb lmanṣib, ad iṭleb lmes'uliya. Iwacu? Ma yella iwala deg leɛmer-is ahlan li dalik. Ma yella iwala deg leɛmer-is, ma yeṭṭef lmes'uliya, ma yeṭṭef lmakana, ma yeṭṭef lmanṣib, ad isqum s lḥuquq n lɛibad, ad irr lmaḍalim, ad isqum s lɛadl, ad iddu s ssiyasa ccerɛiyya. Fa Suleyman ɛalayhi ssalam iṭleb lmulk i wacu? Bac ad isqum s lḥuquq gar lɛibad. Bac yiwen ur iḍellem wayeḍ, ad iddu s ssiyasa ccerɛiyya, i wakken ad iseqqum s lɛadl, i wakken ddunit ad teddu akken i s-qqaren, بالحقوق والعدل. Yiwen ur iḍellem wayeḍ. Falihada, ay aytma, ulac fell-as yiwen ma yella iṭleb lmulk, iṭleb lmanṣib, iṭleb ssulṭa, أيا كان مسؤولية, ma yella iwala deg leɛmer-is annu d imawlan n lmanṣib-nni, irna ibɣa ad ikcem lmanṣib-nni, bac ad d-yawi lḥuquq n waytma-s. Li'annu iɛlem tamekkant-nni, lmanṣib-nni, d amekkan i yellan, wwin-t wi akken i yellan sserwaten, wwin-t wi akken i yellan ssefsaden. Iha ibba ma yella akka-yi, ibɣa ad yerr iman-is, bac ur ittaǧǧa ara wi akka-yi ad sserwten. ولهذا يوسف عليه السلام iṭleb lmakana neɣ xaṭi? Iṭleb. D acu i yeṭleb? Iṭleb yiwen lmakan حساس جدا deg lmujtamaɛ. رب هب لي, inna-yas Suleyman, Yusuf عليه السلام, اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Imi s-neqqar tura trésorier, l'amin lmal. Lmakan-ayi i yellan ḥessasa mliḥ deg lmujtamaɛ. Fa ma yella yiwen iṭṭef lmanṣib-ayi, isserwat deg idrimen. Ttfaɣen amek ur tɛelmeḍ ara, ttekcamen-d amek ur tɛelmeḍ ara, teqwa tukerḍa, iqwa lefsad. Ma yella iwala yiwen yesɛa lmakan-ayi i wakken ad ilḥeq ɣer lmanṣib-ayi, bac ad iseqqum s lɛadl. Ulac la akka, la akka. Tzemreḍ ad tawḍeḍ akken i wakken annect-nni, ay aytma, ttkel f Ṛebbi. Ulac fell-as. Walakin d acu i iweɛren? Iweɛer yiwen ma yella iṭṭalab lmanṣib, iṭṭalab lmes'uliya, ittazzal f ukursi, walakin netta ليس أهلا لذلك. Iɛlem ma yella iwezzel f ukursi-nni, bac ad ixdem lmaṣaliḥ-ines kan. Ur ixeddem ara lmaṣaliḥ n waytma-s. Bac ad isserwet, bac ad issefsed. Ɣas a lukan ad ikcem s nniya, فرضا, i wakken ad iṣleḥ, u netta iɛlem annu ur iṣleḥ ara, وليس أهلا لذلك. Idan, ay aytma, Suleyman عليه السلام iṭleb Ṛebbi deg lmulk. رب وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. D acu i s-d-ifka Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala? Nnabi عليه الصلاة والسلام d acu i d-yenna? من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Tayi, ay aytma, d lqaɛida. Ddu zzi-s, ad tnejḥeḍ deg ddunit-ik. أيا كان, d lḥaǧa tettḥibbiḍ-tt. Nettak-d akka lmital, xilla n ccabab-nneɣ, ttasen-d ɣur-neɣ, ad t-id-taf matalan, issen yiwet, teɛǧeb-as, ittḥibbi-tt, ibɣa ad tt-yaɣ. Walakin taqcict-nni iwala zzi-s ṣṣifat i yellan diri-tent. D ṣṣifat i yellan ur d-iwwi ara ad tili d tameṭṭut ara d-irebbin dderya-s. Walakin ad tafeḍ iḥubb-itt, tfetten-it, teɛǧeb-as. Iḥar, mutaraddid, ad tt-iǧǧ, ma yella iǧǧa-tt, balak ad iḍur s leɛmer-is, li'annu ittɛelleq deg lḥaǧa i yellan iḥubb-it, u deg lɣaleb, lɛebd ma yella ittḥibbi lḥaǧa, iwɛer i wakken ad imfaraq did-s, neɣ d acu? Ad tt-iǧǧ i wudem Ṛebbi. Amek ara tt-iǧǧ i wudem Ṛebbi? Ad tt-iǧǧ i wudem Ṛebbi, li'annu tayi ur tesɛi ara ṣṣifat yellan iḥubb-itent Ṛebbi. Bimeɛna annu tayi ur tesɛi ara ṣṣifat yellan iḥubb-itent Ṛebbi, u nekk ttḥibbiɣ-tt, u Ṛebbi ur yettḥibbi ara ṣṣifat-ayi. Yeɛni ad d-ttnazleɣ. F wacu ara d-ttnazleɣ? Ad d-ttnazleɣ رضا الله، لرضا الله عز وجل. Ya Ṛebbi, atan i wudem-ik, akka annect-a ḥubbeɣ-t, walakin i wudem-ik ǧǧiɣ-t, ya Ṛebbi, tɛawdeḍ-iyi-d axir. Ṛebbi ad s-d-iɛawed axir neɣ xaṭi? Yaqinan, ad yesɛu lyaqin, ad s-d-iɛawed Ṛebbi axir. Dalil, Ummu Salama, رضي الله عنها, asmi i yemmut urgaz-is, Zayd, رضي الله عنه. Asmi i yemmut urgaz-is, tettru fell-as. U Ummu Salama رضي الله عنها, d nettat i d-irwan lḥadit-ayi f Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren, annu ma yella yiwen teɣli-d fell-as lmuṣiba, Yiwen ma teɣli-d fell-as lmuṣiba, d acu ara d-yini? Ad idɛu Ṛebbi lɛalamin: Ya Ṛebbi, tɛewwḍeḍ-iyi-d axir-is. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. D nettat i d-irwan lḥadit-agi f Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Teɣli-d fell-as lmuṣiba. Immut urgaz-is. Nnan-as: "Dɛu s dduɛa-agi." D nettat i d-irwan f Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tenna-t-id: "اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها", maɛ annu tenna-yak d lmuḥal ay d-ixlef Ṛebbi i yiwen axir n Zayd. Zayd teɛlem menhu ay aytma? D aṣḥabi aweḥdi, lwaḥid, i d-ittwadekren deg Lqur'an. Ittwadker-d s isem-is deg surat Al-Aḥzab. فلما قضى منها زيد، أو فلما قضى زيد منها. Ittwadker-d isem Zayd. Ad kemmleɣ kan tayi bac kan ad idden, ncallah. Ixlef-as-d Ṛebbi lɛalamin argaz axir menhu, axir n Zayd. Deg lbal-is ulac argaz axir n Zayd. Ixlef-as-d Ṛebbi argaz axir n Zayd. Ixlef-as-d Ṛebbi argaz axir n Zayd. Menhu i s-d-ixlef Ṛebbi? Ixlef-as-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. فكن على يقين. Lḥaǧa teǧǧiḍ-tt i wadem Ṛebbi, tedɛiḍ Ṛebbi, ya Ṛebbi txelfeḍ-iyi-d axir-is, wekkel amr i Ṛebbi. Eǧǧ-itt i Ṛebbi kan. Ṛebbi ad iqḍu ccɣalat-ik. Wa k-d-iɛawed Ṛebbi, ad k-d-ixlef Ṛebbi axir-is. Fa ma ara nhedder f irgazen, kadalik ḥetta deg lǧaneb n tmeṭṭut ay aytma. Ma yella iwsa-d ɣur-s yiwen d anexṭab, isɛa idrimen, labas bih, isɛa cci, isɛa ṭunubilat, isɛa ixxamen. Fa ma ara t-id-twali deg lǧiha n rrafahiya, labas bih. Ad tettmenni a lukan ad tesɛu yiwen am winna, bac ad tɛic deg lehna. Walakin ma ara twali deg lǧaneb n ddin, ad t-id-twali d argaz yellan, mačči d argaz i d-iwin ad texdem axxam did-s. Mačči d argaz i d-iwin ad tṛebbi dderya-s did-s. Balak mačči d argaz yettẓallan, balak d argaz d asekran, balak, balak, balak. Fa ma ara tessali ad tessaṭer, ad teǧǧ cci-nni merra i t-id-tesɛa i wudem n Ṛebbi, li'annu mačči d argaz i yesserḍawen Ṛebbi, Ṛebbi raḥ as-d-ixlef axir. Fa nnisa ay aytma caqa'iq rrijal. Suleyman ɛalayhi ssalam, d acu i yeǧǧa i wudem n Ṛebbi? 20000 d iɛudiwen, izla-ten lillah, i wudem n Ṛebbi, bac kan abrid i ten-ccɣel ayen ara, irna iṣeddeq-iten merra, ččan-ten iẓawaliyen. D acu s-d-iɛweḍ Ṛebbi lɛalamin? Iɛweḍ-as-d Ṛebbi yiwen n lmulk annect-ilat. Acu d-yenna Ṛebbi? فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. Abeḥri, abeḥri, الريح الشديد، الرياح العاتية. Abeḥri n Suleyman ɛalayhi ssalam ayen iseddawen. Suleyman ɛalayhi ssalam iseddaw abeḥri. Asmi ara d-ibedd akka ad iqqim, akken i d-qqaren lɛulama lmufassirun, 600000 aw 600 ɛerc. Yenna-yak ad d-qqimen akka, mi ara d-iqqim netta deg lɛerc-ines, wa d-qqimen deg lǧanib yiṭen acraf min nnas deg lkarasi-nni, wa d-qqimen deg lǧanib yiṭen acraf min lǧin deg lkarasi-nni, ad d-yas abeḥri ad n-irfed. Illa itteddu sufella umerkub, d aɛidiw. Illa sufella uɛudiw. Tura iɛawed-as-d Ṛebbi axir, mačči deg lqaɛa itteddu, itteddu deg tegnawt. Ad d-yas abeḥri, ad hen-yawi. Amek i d-iweṣṣef Ṛebbi lɛalamin abeḥri-nni? Ruxa. Acu zeɛma ruxa? Yeɛni d abeḥri yellan d axfifan. Mi ara teqqimeḍ akka ɣer rrif n lebḥer, akka d yiwet n qqaren nasim n lebḥer. D-yas akka abeḥri-nni akka d asemmaḍ akka-yi. D abeḥri iqwa, walakin ur yettḍurru ara. Ad hen-irfed ubeḥri-nni, wa hen-yawi anda i bɣan. Wa ṭṭayr, igṭaṭ, ad sen-d-asen akka deg ssqef, ad sen-d-ɛellen tili. Wa ad ruḥen anda i bɣan. فسخرنا له الريح تجري, itteddun, tettawi-ten, terfed-iten akken bɣan. بأمره, s lamer-ines. رخاء حيث أصاب. Zid. والشياطين كل بناء وغواص. Ccwaṭen iseddaw-iten akken bɣan. Ccwaṭen iseddaw-iten akken bɣan, llan deg ufus-is. Isɛa ccwaṭen d imaṣiwen, ccwaṭen d imaṣiwen. Nutni i s-d-ibnun lqaṣer-ines. Mi ara d-nini d imaṣiwen, d imaṣiwen. Min i s-d-ibnan lmamlaka-ines? Ccayaṭin, d imaṣiwen, ccwaṭen. Ccayaṭin banna wa ɣewwaṣ. D ccwaṭen i yellan ttɣuṣun deg lebḥer, ttawin-as-d lmerǧan, ttawin-as-d llu'lu', ttawin-as-d lkunuz i yellan deg lqaɛ n lebḥer, s wacu ara d-izeyyen lmulk-ines. Isexxer-as-d Ṛebbi lɛalamin ccwaṭen. والشياطين كل بناء وغواص وآخرين, ccwaṭen yiṭen, وآخرين مقرنين في الأصفاد. Yeɛni ccayaṭin n lmarada. Wiyak-nni i yellan imeqqranen-nni, i yellan ttɛettiben lɛibad, iqqen-iten Suleyman ɛalayhi ssalam. Ya imma iqqen-iten i wakken ur ttɛettiben ara lɛibad, aw iqqen-iten li'anna ur s-ttaɣen ara awal-is. Ma yella iceyyeɛ-iten fi muhimma ad t-ɛṣun, wa ad ten-iqqen, ad ten-iḥbes. وآخرين مقرنين في الأصفاد, yenna-yas Ṛebbi: هذا عطاؤنا, wayi i k-d-nefka, هذا عطاؤنا. Ifka-yas-d Ṛebbi lɛalamin lɛaṭa, ifka-yas-d Ṛebbi lɛalamin lmulk. هذا عطاؤنا, lmulk-ayi merra i k-d-nessexxer akka annect-a, فامنن, yeɛni امنن على الناس أو على الجن. Efk i win tebɣiḍ, ṣeddeq i win tebɣiḍ, xdem lxir i win tebɣiḍ. Lmelk-ayi i k-d-nefka merra, atan gar ifassen-ik, ddaw ifassen-ik. فامنن أو أمسك, neɣ ṭṭef, ur ttafk ara, ur xeddem ara lxir, ur ttṣeddiq ara, بغير حساب, bla leḥsab. Lmulk-ayi merra ur k-ittḥasab ara Ṛebbi fell-as. Ifka-yak-t-id i cci, debber zzi-s akken tebɣiḍ. Subḥan Allah. Umbeɛd yenna-d: وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Inna-yak yerna ɣer taggara, yesɛa ddaraǧat i yellan meqqer Suleyman ɛalayhi ssalam ɣur Ṛebbi lɛalamin, عندنا لزلفى أي من المقربين. D lɛebd ara d-yilin من المقربين إلى الله عز وجل، وحسن مآب, deg laxert yesɛa tuɣalin lɛali, ad s-d-ifk Ṛebbi بالتأكيد lǧennet, ulac lḥaǧa i yellan axir n lǧennet, akken yebɣu yefka-yak-d Ṛebbi lɛalamin cci dagi ddunit, akken yebɣu yefka-yak-d Ṛebbi lɛalamin lmulk dagi ddunit, akken yebɣu yefka-yak-d Ṛebbi lɛalamin rrizq dagi ddunit, ulac am cci-nni, ulac am lmulk-nni, ulac am rrizq-nni ara k-d-ifk Ṛebbi lɛalamin deg lǧennet, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin, إن شاء الله، من أهل الجنة. Wayi, ay aytma, d lmulk n Suleyman ɛalayhi ssalam i s-ifka Ṛebbi lɛalamin, وورث سليمان داود. ثم بعد ذلك, iwwi-yaɣ-d Ṛebbi lɛalamin taqsiṭ muɛakisa tamaman. Tiqsiṭin-ayi, iḥekku-yasent-id i Nnbi. Iwacu? Bac ad issexfif fell-as. Iḥekku-yasent-id i Nnbi bac ad issexfif fell-as. Iḥka-yas taqsiṭ n Suleyman ɛalayhi ssalam, anda i inɛem Ṛebbi lɛalamin f Dawed ɛalayhi ssalam lmulk, umbeɛd iǧɛel-as-d Ṛebbi lɛalamin ddurriya, yerna yefka-yas-d lmulk. Lqiṣṣa-yi i d-yusan zdeffir, قصة مغايرة تماما. Bimeɛna, anbiya, ifka-yasen-d Ṛebbi lɛalamin nniɛam, inɛem-d Ṛebbi lɛalamin fell-asen, lanbiya yiṭen, imtaḥen-iten Ṛebbi lɛalamin. Lanbiya yiṭen, ifqer-iten Ṛebbi lɛalamin. Lanbiya yiṭen, ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin. Bimeɛna annu akka, قصص الأنبياء اختبار وبلاء وامتحان. Menhu-tt taqsiṭ-ayi zdeffir? قصة أيوب عليه السلام, i yellan imtaḥen-it Ṛebbi lɛalamin s yiwen n lehlak n muddat 18 n sna. Ssebba n lehlak-nni, ibɛed fell-as, irwel fell-as, wiyak-nni i t-iqerben merra, anagar tameṭṭut-is i yufa ɣur-s. Yenna-d Ṛebbi lɛalamin: واذكر عبدنا أيوب, ad tt-id-neqra kan, wa s-d-nkemmel, in ca Allah, deg dders i d-iteddun. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا. نعم العبد إنه أواب. Deg dders i d-iteddun, إن شاء الله تبارك وتعالى, ad nẓer taqsiṭ n Ayyub عليه السلام. نكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.